Selamat sore guys, kita lagi di sirkuit Sidrap dan kita kedatangan Yudhistira. Dia adalah pembalap Kawasaki 600 cc dan juga juara tiga.